Bankada Fretilin konkorda koopera ho bankada parlamentár kona-ba alterasaun ba lei pensaun vitalísia. Deputadu bankada Fretilin Antonino Dotel Sarmento deklara, bankada Fretilin kontinua ho prinsípiu defende sistema no garantia sistema funsionamentu Estadu. Tanba ne'e bankada opozisaun prontu atu koopera ho bankada parlamentár sira hodi halo alterasaun ba lei pensaun mensál vitalísia, nune'e bele fó marjen polítika di'ak ba sosiedade. Bankada Partidu Demokrátiku, ami kualkér situasaun, kualkér saida de'it desizaun iha Parlamentu, ami la problema, tanba ami-nia prinsípiu mak ne'e, i objetivu ida hakarak hadi'a rai ida, hakarak kontribui ba dezenvolvimentu iha rai ida, kualkér saida de'it ami, Bankada Demokrátiku la problema. Saida maka ha'u bele ko'alia tan foin daudaun, ita-boot sira haree, kuandu ita-boot sira haree entrevista ba Prezidente Parlamentu Nasionál, saida maka Prezidente Parlamentu Nasionál ko'alia. Bazeia ba, ema ami, Bankada Demokrátiku, reprezenta Partidu Demokrátiku iha bankada. Ami nafatin komitmentu ida katak saida de'it mak ba Timor nasaun, waktu ami ko'alia bankada, ami ko'alia, ami desizaun, ami ko'alia. Tanba ne'e presiza tempu para ita bele halo koordenasaun entre bankada boot. Tanba ita bankada ki'ik, se la sei lori, la sei hasoru mota boot. Tanba ne'e mak ami prinsípiu mak ida-ne'e. Ami ko'alia hela kona-ba situasaun sira-ne'e ami ko'alia hela. I ami komitmentu katak ami hakarak lakohi ba futuru, antes ami mandatu hotu ami tenke halo alterasaun. Maibé ida-ne'e la'ós agora ami ko'alia, ami sei ko'alia, ami tenta para atu halo negosiasaun. Oinsá mak bele hela nafatin ba situasaun. Enkuantu bankada PD kontinua halo diskusaun ho hanoin ida ne'ebé nesesáriu halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia. Maibé iha nonu governu nia ukun, presiza halo mós konsultasaun ho bankada CNRT, nu'udar bankada maioria parlamentár. Mas até se depois de lei ida-ne'e halo, hodi fó indultu ba ema ida, ne'e tribunál mak tenke haree. No bainhira tribunál haree katak lei ne'e inkonstitusionál, entaun nia bele fila fali ba prosesu normál. Entaun, oinsá maka tribunál mak tenke deside katak nia iha direitu ka la iha direitu ba iha pensaun sira-ne'e. Tribunál mak tenke deside ba atu haree asuntu ida-ne'e. Maibé to'o ohin mós tribunál nanoke, depois governu kontinua fasilita ninia pensaun vitalísia. Nia ke halai husi nia rain, la hatene iha ne'ebé, iha Portugal ka iha ne'ebé, ita la hatene. Entaun, ne'e kompeténsia para oinsá mak tribunál atu haree ema sira hanesan. Se tribunál bele haree katak tuir regras balu ne'ebé lei ne'e hatete karik, bele trava lai para oinsá maka ita lori ninia kazu ne'e ba prosesu. Ba prosesu hodi hanesan ohin ha'u hatete katak nia loos ka la loos, nia korruptu ka la korruptu, ne'e desizaun tribunál liman para atu haree asuntu sira-ne'e. Tanba se ohin ita kontinua ho ida hanesan ne'e, ne'e katak ita moris halo hela injustisa iha ita-nia sistema ne'e rasik ho ema korruptu sira ne'ebé maka la'o hela ita-nia rain. Depois imi haree katak kuandu ema ki'ik sira halo korrupsaun, lei lalais loos kondena ema sira-ne'e. Mas ema korruptu iha high level sira, sira dehan ne'e di'ak hela, di'ak hela, maibé depois ne'e prejudika no fó marjen ne'ebé la di'ak iha ita-nia país, no iha ita-nia sistema sira-ne'e rasik. Iha mandatu kinta lejizlatura, halo ona alterasaun ba lei pensaun mensál vitalísia ne'e, iha ne'ebé husi pensaun pursentu 100 redús ba pursentu 65. Nune'e deputadu husi sesta lejizlatura sei simu pensaun vitalísia pursentu 65, bainhira kompleta mandatu tinan 5. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.